Aben pih sigra lanja meukeumah, geujak lé bagah hingga ka sampoe, ka trok bak teumpat inong Saniah. Tapi Bubedrah hana geutusoe. Nibak masa nyan inong Saniah laju jipeuhah tutôp muka droe, lé Teungku Aben geukalon leumah, deuh geu-eu wajah akan inong nyoe. Hingga geuturi inong Saniah ingat seujarah masa saboh droe, meugeumpa badan pikeran susah. Teungku meutuwah yoh nyan teuka yo, yoh nyan di Teungku laju ka rubah, hana lé nafah jantong neukadoe. Teungku hana lé, maté ka sudah, nyawöng bak Allah ka leupah jiwoe. Ureuëng meuhudom bandum lé bagah, Teungku ka reubah jikalon bagoe, ban jikalon hana lé nafah. Inong Saniah yoh nyan ka jimoe, bukon lé sayang pisang ka leubah, tacok taplah-plah adée lam uroe. Allah, eu Tuhan, ulôn paban bah, keubiet tan tuwah lôn lam donya nyoe. Bukon lé sayang karang boh panah, seunalôb leumah tupée jak seudoe. Lôn cre di gampông keunoe lôn langkah, hajat meunikah deungon Teungku nyoe. Bukon lé sayang parang ka patah, hanjeuet lé tacah uteuen meuduro. Lôn mé hareuta peue-peue na mudah, hajat lôn seurah akan Teungku droe. Hajat han sampoe, wahé ya Allah, lôn neuk tueng beusah Teungku keu lakoe. Teungku hana lé, maté ka sudah, ulôn geukeubah dalam donya nyoe. Lôn neuk meugurée iéleumé Allah, suroh ngon teugah lôn neuk meurunoe. Akan teutapi pakri lôn pabah, Teungku ka leupah dilée phon geuwoe. Teungku beurangkat keu rahmatullah, haba sipatah gohlom lôn muproe, barô sikeujab lôn lihat wajah. Teungku ka rubah, ajai ka sampoe. Pakri keu untông ulôn, ya Allah, bék lé neukeubah dalam donya nyoe. Neucok beusigoe jinoe beubagah, tan lé faedah tinggai lôn sidroe. Ngat saboh jeuran sapan jeunazah, ngat sigoe leupah bandua kamoe. Meunan keuh ba-e inong Zaniah, ie mata joh jah raya that jimoe. Campli bulée hueng keueung meuleupah, teumon seulincah boh limeng sagoe. Haba ran ba-e 'oh noe ka sudah, meule beurakah lôn takot rugoe. Deungon ajaéb, subhanallah, lôn puwoe kisah ho laén jinoe. Keu Teungku Abed saboh lôn peugah, geucok jeunazah bagah peumanoe. Seumanoe pih lheueh peugah fan sudah, han peue lôn peugah panyang that rampoe. 'Oh lheueh seumbahyang akan jeunazah, geuba lé bagah bak kubu jinoe. 'Oh lheueh seumiyueb geusamadiah, bulueng seudeukah geubeudôh geuwoe. 'Oh noe boh até akhé lôn peugah, ka tamat kisah keubah Teungku nyoe. Meugah meuceuhu bayu ngon pandrah, sinan seujarah dilée saboh droe. Kisah taseumang inong Zaniah, Jimarit bagah teuma lé jinoe. Wahé dum taulan rakan meutuwah, narit sipatah lôn tanyong jinoe. Teungku nyang ka tan pakriban ulah, na kheueh geukeubah aduen ngon adoe. Aduen ngon adoe syedara droe sah, yakni saboh yah deungon teungku nyoe. Kareuna ulôn hajat meuleupah, lôn neuk meunikah ngon salah sidroe. Meunan teuma nyang inong Zaniah geuseuôt bagah lé ureuëng sidroe. Teungku Abét nyoe cupo meutuwah, meubék na salah na sidroe adoe, syedara kandong si ma si ayah. Saléh sileupah mantong geuh sidroe, akan teutapi gasien meuleupah, akan nafakah han glah meukeudroe. Oleh ureuëng nyan meunan geupeugah, inong Zaniah seuôt lé meunoe, akan hareuta hana peue salah, cukôp na mudah nyoe pat bak kamoe. Bandum atra nyoe ulôn hadiah, asai meunikah geutem ngon kamoe. Geunan toh aduen lôn tueng keu tuwah, adék gobnyan sa lôn tueng keu lakoe. Keunoe lôn teuka bék sia payah, tulông seuleuah siat keu kamoe. Meunan keuh jikheun inong Zaniah, kareuna Allah kon meudeh meunoe. 15 Syakban malam Baraah, teutôp seujarah laba ngon rugoe. Haba lôn reupang bék panyang kisah, hingga meunikah dua ureuëng nyoe. Óh lheueh meukawen meusén ngon dahsyah, hantom meusihah jarak ngon lakoe. Jikhadam lakoe tieb uroe Allah, hantom meubantah rot deh ngon rot noe. Meugaséh sayang intan meutatah, nikmat meutamah lakoe ngon binoe. Geupeubuet surôh peujiôh teugah, nyang larang Allah sagai hana toe. Seumbahyang wajéb hantom geukeubah, geupujoe Allah malam ngon uroe. Lakoe ngon binoe ka saho arah, nibak buet salah tan roh meusidroe. Tanda inong nyoe jinoe meutuwah, karonya Allah nyang po alam nyoe. Aneuëk pih lahé kandé meutatah. Meunurot kisah pih na tujoh droe, pangkat aulia aneuëk meutuwah. Geunaséh Allah bandum tujoh droe, beureukat ummi tobat bak Allah. Dalam seujarah meunan keuh bagoe, pangkat anbiya ladôm geupeugah. Nasyid nyang bantah teuntang pangkat nyoe, geupeugah maksum bak Nabi Allah, hana meusinggah lam rahim kuto, hana tom lahé lam rahim salah, nyang ka lheueh leupah bak buet nyang kuto. Meunan keuh geukheun lé ureuëng bantah, beutôi ngon salah Allah thée sidroe. Sinoe na bacut lôn tuan peugah, rakan meutuwah aduen ngon adoe, na nam boh kitab nyang lôn talaah. Deungoe lôn peugah nan kitab jinoe, Irsyadul Ibad nyang phon lôn peugah, Manahijul Imdad syarah kitab nyoe, Durratun Nasihin nyang keu lhée ka sah, Tanbihul Ghafilin Arabiyah nyang keu peuet jinoe, Tanqihul Qaul limong ka sudah, ban limong peuneugah pangkat anbiya. Raudhur Raiyahin nyang keu seuneulhah, sinoe nyang peugah pangkat aulia. Bak nam boh kitab nyang ka lôn peugah, saboh nyang kheun sah pangkat aulia, limong nyang laén meutuléh jeulaih, bandum geupeugah pangkat anbiya. Peungarang kitab jeuet ta-eu jeulaih teuntée muphom sah maksum ngon hana, pakon di teungku hana geuubah, di lôn meutuwah gadôh bicara. Jinoe bak Syaikhi taci seuleuah, ureuëng nyang ceudah akai bicara, di dalam kitab meunan geupeugah. Kon keu beurakah haba lôn rika. Wallahu a'lam, kalam ka sudah, raya faedah soe-soe nyang baca, leubeh ngon kureueng lôn lakée meuáh. Amin ya Allah, ka tamat haba. Para peumbaca putra ngon putri nyang lôn hormati, tuha ngon muda, tieb-tieb calitra na intisari, bukon fantasi keu gura-gura. Meukeusut haba nyang ka lôn rawi, deungoe lôn kheun kri tema calitra, bak Teungku Abed tacok bukeuti, barô geuneuk ci kagli ngon geunta. Takot keu seksa nuraka geubri keumudian hari di Yaumil Mahsyar. Tacok teuladan rakan Jauhari, nyoe ka tieb kali dalam buet zina, pakon meubacut tan kuyut hati keu azeub Rabbi dalam nuraka. Cuntoh keudua teuma lom lagi, tacok bukeuti bak si peuzina. Padum treb jameun dalam buet keuji, meugisa lagi bak jalan beuna. Ban jitaubat taát keu Rabbi, Tuhanku neubri roh meubahgia, sampoe na aneuëk ngon pangkat nabi, atawa wali teuh nyang sibeuna. Deungon beureukat tobat di ummi, Allahku neubri aneuëk bahgia. Ureuëng nyang tobat gaséh Ilahi, syeuruga tinggi geubri keu gata. Tobat bak maksiet wajéb kheun Nabi, yoh goh geugunci pintoe teubuka, yoh goh lom teulat tobat hai akhi, riwang keumbali bak jalan beuna. Cit ka patot hak naseuhat lôn bri, seubab bukeuti dali nyang nyata. Le that peuzina sana ngon sini, ka jeuet keu hobi reusam lam donya. Ka jeuet keu adat umat Islami, badan jih seu-ie meutan meuzina. Nyang saboh bangon inong nyang tari, mita raseuki sinan beulanja. Astaghfirullah, leupah that keu jih, bék lé teujadi lagée buet nyang ka. Beu-ék mustajab naseuhat lôn bri, hai kawöm putri dan kawöm putra, mari beusama tobat bak Rabbi, beuamphon geubri tamong syeuruga. Amphon ya Allah, amphon ya Rabbi, kamoe that keuji sabe lam dosa. Ubé na dosa Tuhan beuneuli, lam dua neugri neubri bahgia. Bak po hareuta bacut lôn kheun kri, meuáh keu kami wahé syedara. Haba hikayat kadang na meuli, meutamah lagi meupat-pat cit na. Lôn peuseusuai ban kitab kaji, mangat hai akhi sempurna haba. Beuamphon dosa bandua kami, seureuta lagi deungoe ngon baca. Amin ya Allah, amin ya Rabbi, kamoe sijati hamba nyang hina, neutueng keu kamoe keu hamba Rabbi, akhirat nanti neubri syuruga. Amin. Tamat.